Itu Ibu Donanyo ka pulang. Ya Allah, ya Tuhan. Turun dulu. Turun. Dak, dia udah dah. Bu Nona. Capek, Bu Nona. Nunun itu makan kerupuak lah. Eh, turun dulu. Nunun itu makan kerupuak. Bini yo kerupuak dah leh. Bini kerupuak. Ebi. Ya, bini kerupuak dah leh. Ebi. Babak. Babak. Eh, kamari. Alun dipanggil, eh? Ibu Dona, mana Ibu Dona tadi, Ibu? Lah pulang baliau? Lah pulang, kan? Ya, karano Ibu Dona lah pulang, kito minta kembali kapado Ebi Pilihan. Ibu Dona lah pulang, lah pulang. Eh, tanyo lah Ibu Dona mah, Bu. Alah, Ibu Dona nyo lah pulang. Ebi Pilihan nyanyi. Buat je karupuak lelo. Ni, diupuak tu. Ebi cantik. Ih, ya Allah, ya Tuhan. Allah. Eh, mati mic-nya, mic-nya mati. Abang boleh. Ih, ya Allah, ya Tuhan. Alah barangkek, alah barari ya kawinnya baru. Dah baru tadi nak disimpan. Hah? Disimpan ya? Iya, baru tu simpan kau dulu. Ya, inilah dia Ebi Piliang yang dulu gadang dari Kota Padang, kini mati pulo di Kota Padang. Terserah. Semi urang minta lagu duo tadi. Apa duo? Ya. Ibu, sudah lo pacar tu yang main organ. Woi, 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 ang main organ, ang main organ. Udah berapa tadi? Woi, woi, lah, lah. Oh, yang main organ gaduah ayo ang malu dai. Hah? Jadi, permintaan tuan rumah, kito babaleh-baleh pantun. Leh, leh, ambo bapantun, ambo tukang baleh sajo. Oh. Kito babaleh pantun, ambo bapantun, ambo mambaleh. Oh. Sip. Sip. Oh. Makan tahu nak jo tempe, dibali urang di Kampuang Juang. Ada. Jikok si bule di Kamarengge, bule sapo jadian. Oh, betul. Lain dek Cindapian malah. Indak awak. Di ma Uda bali sepatu nan rancak pado Cindapian itu, Cindapian. Indak, sepatu Uda rancak pado ambo. Itu sepatu nan baik kan, ko? Indak, cubo, ya, ko? Nah, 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 nah. Indak, jujur, serius. Indak. Awak tadi ka mambali sepatu. Indak. Den kalau macam nak ada, den kalau macam nak sepatu merek Nike itu, ah. Merek Nike itu, ah. Sakana den bicara tu. Sepatu awak kurang rancak. Oh, tu. Lah, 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 lah. Lah, talah, siko, talah. Balagu lain. Jadi, aman. Di ma baliau bali sepatu ni? Di toko meh tam. Dak, dak, dak. Dak, mukonyo sajo nan rancak. Bantuak baru. Wajahnyo rancak, sipatnyo rancak. Rancak nah. Dak sabanta, ambo. Boleh, boleh, boleh. Ambo rancak dia. Dak. Walah, malu deh. Oi. Apa aja? Sipatunyo rancak. Sipatunyo. Rancak. Alah, awak lagu lah bosan urang macam ni, ah. Tunggu, tunggu. Jadi sepatu apa? Tahu tak lah? Tahu tak lah? Samo pirang jo rambuik, eh. Samo pirang jo rambuik, eh. Oh, itulah sepatu, sepatu. Jadi, sepatu artis. Jadi, indak wajah sajo nan tampan, nan ganteng. Jadi sepatu. Mari. Ambo patunjuak, biak. Caliak. Kredit atau second? Oh. Cash. Pakai. Cash, cash bali. Adidas bali, eh, koma. Adidas. Di Malaysia bali, koma. Caro, ih, ini kan, ya Allah, sepatu sarancak di ma bali? Iko si bule ko manga ko? Ini, ini lain, lain, lain baru nak lain. Oh, satu yang lain. Yang kiri, yang kiri. Dah, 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 dia dah. Kongkang dan ko. Tak lagi anak dan ko. Dah bapak ya ko. Ya, alah kuat ni. Alah kuat, Bu. Alah kuat, Bu. Babaleh pantun. Pak Ebi, lagunyo nambah baleh pantun. Hai. Hai. Nambah, nambah, eh. Hai. Apa sih, Pak? Apa? Lagunyo nambah baleh pantun. Babaleh pantun. Apa pantun, eh? Pokoknyo, apa pantun, apa baleh. Oh, tu. Kalau apa pantun, apa baleh. eh. Jikok tuan ka darek. Ah, tuan. Tolong bali katupek. Dapek cewek nan pendek, ndak paralu pulo baralek. Mak, apo ndak paralu baralek? Ini pendek. Oh, pendek. Tak nampak. Tak usah baralek, ya. Iyo. Oh. Ambo pun bisa lo. Ha. Ambo bisa lo. Ha. Jikok bali pariuak, pariuak di Cubadak. Kalau dapek bini nan buruak, agiah sajo ka apak awak. Jalan-jalan ka Taratak, nak taruih ka Tanjuang Aua. Apo? Dapek bini nan pakak, dah suruah jo suruah ka dapua. Inyo pakak, baa manyuruah, eh? Inyo, dia suruah, dia pakak, justru pakak tu suruah sajo ka dapua. Oh, gitu. Kok dia manyanyakan rumah yang mana? Iko ibu mambali tekong. Bali pagi hari. Dapek bini nan ompong, dituka jo gigi jawi. Eh, lagunyo serius, serius. Jalan-jalan ka Parupuak, taruih ka Tangah Tunuah. Dapek bini kampuak, ndak paralu mambali kasua. Apa tu? Itu betul ka bawah. Eh, itu salah-salah lah kampuak. Hah? Kabar, lalu dilacak sajo. Ndak tadok doh, cik, balik dia mimpi, eh. Tadok doh. Nah, siap, nyanyi kan? Musiknyo mana? Musik, ah.